Үтүө күнүнэн убаастабыллаах экспертэр! Эһиги иннигитигэр Уус Алдан улууһун Дүпсүн орто оскуолатын онус уон биирис кылааһын үөрэнээччилэрэ Атласова Дайаана, Нестерова Ина үлэбитин билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Үлэбит темата Роман Петрович Алексеев-Бөҕө романа Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун тутула уонна олук тыллара. Олоҥхо бүттүүн кэһэй-махайбыт, тулхадыйбат баайа чулуу эмитэ буолар. Онон сибээстээн олоҥхобутун үөрэтэр, чинчийэр тоҕоостоох. Онуоха эбии олоҥхо тутулун уонна олук тылларын үөрэтэргэ, чинчийэргэ холонуу кэрэхсэбиллээх. Үлэбит сыалынан Роман Петрович Алексеев Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун тутулун уонна олук тылларын ырытыы, чинчийии буолар. Чинчийэрбитигэр хомулук уонна ырытыы ньымаларын туһанныбыт. Үлэбитин суруйарбытыгар Иннокентий Васильевич Пухов, Василий Васильевич Илларионов, Евгения Николаевна Кузьмина уонна да атыттар үлэлэрин туһанныбыт. Бастакы баһыгар олоҥхо тутулун уонна уобарастарын ырытарга холоннубут. Иккис баһыгар олоҥхо олук тылларын ырыттыбыт. Олоҥхо олук тылларын ырытарбытыгар филологическай наука доктора Евгения Николаевна Кузьмина «Указатель типических мест героического эпоса народов Сибири» диэн ыйынньыгын туһанныбыт. Олоҥхо үс үйэтигэр биэс сүрүн тематическай бөлөхтөрү туттуллубуттар: олоҥхо эйгэтин ойуулааһын, антроморфнай персонажтары ойуулааһын, аптаах-алыптаах түгэннэри ойуулааһын. Олоҥхо эйгэтин ойуулааһыҥҥа атын түөлбэ олоҥхолоругар туттуллубатах ача күөх салаалаах сибэкки ойуулааһына киирбит. Биир уратынан олоҥхо персонажтарын ойуулааһыҥҥа антропоморфнай персонажтары кыыл-сүөл, көтөр ойуулааһын олуктарын буллубут. Олоҥхо үс үйэтигэр аптаах-алыптаах түгэннэри ойуулааһын олуга хото туттуллубут. Олоҥхоҕо олук тылларын, этиилэрин араастаныытын биэс бөлөххө наардаатыбыт. Бастакыннан быһаарар этиилэр олуктара, иккиһинэн тэгили өйдөбүл олуктара, үсүһүнэн күн-дьыл өйдөбүл олуктара, төрдүһүнэн алгыс этиилэр, бэсиһинэн өс хоһоонунан этиилэр олуктара. Барыта 264 холобуру көрдүбүт. Олоҥхоҕо алгыс этиилэр олуктара хото туттуллубуттар. Уопсайа алта бөлөҕү буллубут. Бастакынан дьоллоох олоҕу түстүүр, онтон дьиэ-уот кэнчээри кэскилин тэриниитин түстүүр, үсүһүнэн кыайыылаах-хотуулаах буолууну түстүүр, төрдүһүнэн күн сирин айыы аймаҕын көмүскүүр, бэсиһинэн үйэлэргэ уйгулаах олох кэлэрин түстүүр, алтыһынан үйэлэргэ үтүө аат сураҕырыытын түстүүр. Олоҥхо олук тылларыгар өс хоһооннорунан этии олуктары буллубут. Олоҥхо олук тылларыгар элбэхтэ ахсаан ааттар туттуллубуттар. Олоҥхоҕо туттуллубут олук тылларын ааттаан картотека уонна электроннай сыһыарыылаах ыйынньык оҥордубут. Ыйынньыкпыт сайт Trello диэн онлайн-программанан таҥаһыллан оҥоһулунна. Ыйынньык киириилээх сэттэ түһүмэхтээх. Хас биирдии түһүмэх хос түһүмэхтээх. Иккис түһүмэххэ биһиги олоҥхо үс үйэтигэр туттуллубут олук тыллары бөлөхтөрүнэн, устуруокаларга бэриллиилэринэн наардаан ырыттыбыт. Үһүс түһүмэххэ быһаарар этиилэр олуктарын ырыттыбыт. Холобур, бухатыыр дойдутун ойуулааһыҥҥа 18 быһаарар этии холобурун буллубут. Үс үйэлээх Алаатыр Ала Туйгун олоҥхоҕо эпоска үгэс туттуллар олук тыллар киирбиттэр. Бастатан туран, олоҥхо олук тыллара ойуулуур-дьүһүннүүр суолталаахтар. Олук тыллар нөҥүө олоҥхоһут эпическэй хартыына ойуулуур. Иккиһинэн, олук тыллар нөҥүө түөлбэ олоҥхотун уратыта арыллар. Үсүһүнэн, олук тыллар нөҥүө саха норуотун историятын, сиэрин-туомун, үгэһин, культуратын билэҕин. Онон олук тыллар олоҥхо тылын баайын, этигэнин көрдөрөллөр, саха тылын киэргэтэллэр, тэнитэр уус-уран ньыма буолаллар. Олук тыллар саха олоҥхотун саҥа кэрдиискэ таһаараллар, саха олоҥхотун фольклорун сайыннарарга олук уурсар. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.